Gui̱cni nhiamdä nyɔk kä duur in kɔŋ gɛɛr Nuäär. Bakɔ kɔn jek, bakɔ tin guic lɔcdɛ jɛ kɛ kä ɣöö dee nɛy kɛ car, bakɛ car. Run cieŋ lɛn lɔ wä jek duur in kɔŋ kɛ ɣöö ci nɛy go̱r ɛn kumɛ kɛ ɣöö ba kingdom kä nɛy thilɛ jɛ. Go̱r nɛy kɛ ɣöö tëëkɛ ti go̱r nɛy bakɛ car kɛ. Mi kui̱ yɛn ɛ lɛ lo̱k, yɛn ɛ tin lo̱k nidham kiɛ kui̱ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee car agɔaa. Ɛn i̱ banɛ cu wä kä mi nan guic yɛn. Ɛn yɛn gua̱a̱ mɔnɔ dee pek thin nɔnɔ. Di̱t ɛmɛ cɛ kɛt ɛ gua̱a̱ tuut kä cɛ kä duny kɛ bɔ kiɛ ŋuɛ̈ni ti rɛw thin. Ca dunh i̱ gua̱a̱ ni ɣöö gua̱a̱th ɛnan duth kɛn ɛ thin. Ɛ dɔr. Kä puɔ̱nykiɛn kɛn gaat, dak puɔ̱nykiɛn. So, ɛn jɛn mi kulɛ jiɛɛk mi lo̱k ni. Kɔ thilɛ kui̱ kɛl mi dee guaak kɛ kui̱ kɛl mi dee jiɛɛk. Banɛ pälä rɔɔdan kä. Banɛ pälä rɔɔdan kä. Ji̱ ram mi lo̱k ɣɔnɛ kiɛ lac diak guic kɔ Nuääri lat kɛn mi ci bi cop gua̱a̱dɛ.